Voilà, bonjour, nou an direk, désolé pou le pti retar parski ena boukou dimoun lor larout, nou pe al lanterman. Bonjour Claude. Bonjour, bonjour, bonjour. Ben voilà, bienvenue et bon retour. Voilà, mo dir zot tou un petit bonjour à tous les auditeurs et auditrices Radio 230. Ok. Mersi de rejoindre nous. Merci Marie-Line pour ta présence parmi nous encore une fois. Alors, nou dir bonjour tou bann ki pe arive. Et bonjour Chantal. Bonjour tou bann oditer, oditris de Radio 230. Alors, encore une fois, dan Zistwar Lontan, nou pou riye, nou pou plore, nou pou sagrin, nou pou kontan, touzour pou met lazwa e bonn imer, kouma nou dir, Claude, hein? Ouais, bien sûr. E sirtou nou adapte avek, ben, li kapav zistwar lontan, me nou fer zistwar lontan maye avek zistwar aster. Et donc, en fait, le présent pe vinn zistwar. Donc, c'est un peu ça le but et le sujet là. Donc, voilà. Donc, nou dir bonjour à tous. Nou trouv Chantal Kelly, nou trouv Adrien, Yannick, Kouti, nou trouv Maureen, bonjour. Donc, voilà. Et voilà. Et ah, petit retour de son, mais c'est pas grave. Alors, nou log, mo krwar to ti pe anvi mo log enn ti zafer, sey log enn ti zafer, parski, hein, nou sey gete si nou gagn sa ki mo ti pe anvi montre zot la. E mo esper ki le son va être ok, quoi, en tout cas. Alors, antretan, mo dir bonzour ziska sa sorti, Claude, ziska le son sort. Oui, bien sûr. Zot tou la bienveni pou bann nouvo nouvel ki rezwenn nou sak dimans lor Radio 230. Mersi Radio 230 fer nou konfians, ankor enn fwa donn nou so platform pou nou fer riye dan Zistwar Lontan. E mersi Marie-Line, tanzantan vinn sekour mwa, hein. Zordi mo'nn gagn de. Ah, trouve, trouve. Ah. Voilà. Nou tit zordi, zot tou inn konpran lor ki nou pou koze, mo panse. Wi, mo krwar li kler, mo krwar li kler, mo krwar li kler. Donk, sete enn fason pou ki nou log enn zafer de manier pli lozik, mo panse. Donk, bon apremidi. Voilà. Merci, Claude. La fameuse, voilà. Bonjour Coralie Lyon est là, Jean-Yves est là, Maureen est là, tou bann abitie, bann fidèle au poste, Adrien ki dir hello Coralie, bonjour Marie-Rachel. Voilà. Mo dir zot tou bonzour e bienveni, hein, ki zot pe retrouv nou. Mon amoureux anvi fer enn deklarasion damour. Larenn pe fer nou babay. Voilà. Mo dir zot get sa ti video la, apre nou pou poz enn bann kestion. Zot tou pou dir ki zot inn trouve dan bann video la, ki bann abitie, bann zafer ki larenn abitie, so bann akseswar, tou sa bann zafer. Hommage à la reine. Merci, Adrien, bien konpran. Voilà. Zot tou bann ki pe rezwenn nou ofiramezir, mersi. Domaz, nou ti ena enn gran dimoun ti pou vinn zwenn nou zordi, me li pena zanfan akote li pou fer li vinn lor live, me mo espere laprosenn fwa. Voilà. Nou larenn. Partaze bann zami, Lyon dir. Mersi, Claude. Voilà. Get bien tou sa bann... Ah, Claude pe donn nou inpe son ankor. Voilà, larenn, touzour. Regard tou bann akseswar ki ena, tou seki zot trouve otour de larenn, tou zot bann zafer ki'nn pase dan letan lontan pou revini. Get bien so bann akseswar. Get bien ki ena dan so kol, dan so latet, so fason fer. Voilà. En tout cas, merci, Claude. Sa bann kouler ki ti kontan. Antouka, mersi Clo, nou pa ena tro son, me nou trouv zoli zimaz bien kler. E kot mo dir bann dimoun, get bien tou bann akseswar ki larenn ti mete. Zordi, zot inn bien konpran, nou pou koz lor larenn Elizabeth II, enn dimoun ki mo'nn gagn lasans trouv li kan mo ti ena 10 an, dan Moris, e ki so bann zanfan osi, mo'nn gagn lasans trouve. Me mo mama ti pou vinn lor live la, se domaz ki li pa gagn vini, li tousel lakaz, li ti pou rakont nou bann zafer. Mo krwar li ti ena 13 an, li ti ena 13 an kan larenn ti kourone, mo mama. Parski la, li ena 83 an. Seki mo'nn konpran, apre li'nn dir mwa enn bann zafer ki mo pa'nn note, zanfan mal elve. Clo, to kone profeser pe koze, pa ekoute. Mo pa'nn note, dikou, enn zafer ti apel rob larenn, enn latwal ou enn model. Si ena kikenn lor nou live, kapav demann zot gran dimoun akote zot, fer nou konn sa. Alor, Coralie pe koz Marilyn, li'nn pran plas larenn mer. Deza, sa nou an retar, parski nou ziska tini an riye. Clo pe dir, get zot enn kou, zot inn abiye kouma larenn. Met Marilyn enn kou, Clo, fer tou Marilyn enn kou, enn kou. Non, sa pou larenn mer la, sa se mwa sa. Mwa, mo Elizabeth nwar. Alor, vwala, Marilyn ek so sapo, ek so kaba. Mwa osi, mo ena mo kaba. Mo kaba larenn. Sa fisi ki ladan la, mo krwar ena plis ki 100 an pase sa. Enn dimoun inn mor, li ti mor 97 an, so bolom ti donn mwa sa fisi la, mo'nn atas sa ladan. Sa mo kaba larenn sa, zame mo'nn servi. Kaba larenn. Apre, larenn ti ena bann kaba koumsa, me selman so gro. Vwala. Alor, Clo, eski ou partaz ek bann oditer, Abraham? Anbra, anbra tou. E, me mo ena enn kestion avan to koumanse la, hein? Mo koumanse mo bann zafer, mo bann zistwar la. E, kouma nou, mo dir to pou fer lor larenn avan, me mwa mo dir, mo met, bon, mo dir bann oditer, mo met enn ti sapo, enn ti sapo nwar de dey, an loner. Bon, mo ena dinwar dan mo t-shirt. Mo ena diblan par rapor osi linsign rwayal, linsign de la rwayote. Marilyn, an blan e nwar, get bien, ena so trik. Twa, to vinn an kouler kouma larenn mem, alor. Hein? Touzour bizin dekalaz, touzour bizin denote, tou so bann kouler inpe pastel, inpe, ti mo montre zot sa ti video la. Ki to dir, Marilyn, pa vre? Li dir nou pou koz lor larenn, apre li vinn soz, hein? Alor. Se inkrwayab, sa. Sa, nou pa'nn kapav koumans emision avan, pou zot, nou ti'nn fini pare depi mwin kar, nou pe asize, nou pe riye. Marilyn ti vinn zis avek so, pa ti ankor met so sapo, mo pa kone kouma li'nn gagn letan met so lasenn, so kouronn. Be, mank zis kouronn la, non? Me kouronn, nou pa larenn, nou pa kapav mete. Kouronn, nou gard pou le 12. Ah bon, vwala. Kanmem, kanmem, kanmem. Mo dir, la, bon, masala. Met bann kou an gran, Clo, met bann kou an gran, bann la pe anvi trouv mwa an gran. Non, pena sa, petit à petit, ça vient là, hein? Donc, voilà. Non, pa pou kapav riye, pa pou kapav ankor. Nou an dey, pou zot, larenn inn mor. Mo ne Anglez, mwa, hein. Clo osi, mo krwar. Bien sûr. Pa kit twa lwin, hein. Pa kit twa la, mo ti pe zwe dan berso avek twa. Donc voilà, donc, kontigne, kontigne, kontigne. Mo pe trouv li plito resanble Mami Clown. Pou Marilyn, sa mo krwar. Antouka, lezoditer, mo bien kontan zot inn rezwenn nou. Ki zot pe dir? Mo'nn met mwa an dey, mo'nn met enn ti kare nwar. Lontan, kan dimoun ti mor, to met to zoli rob, Clo, enn ti kare nwar. Apre, mo'nn met mo bros. Parski larenn ti touzour ena so bros. Mo'nn met mo kolie larenn, mo'nn met mo bag larenn, mo ena mo sevalie osi. Ah, sevalie, pa kote inn ale, ah, sevalie la. Mo ena mo sevalie osi. Pa sevalier, sevalie, twa to ena. Si avan to ti ena toulede, to ena, si avan to ti ena sevalier ek sevalie. Non, misie ki ti met sa. Vwala, mo ena mo bann bag, tousala, mo'nn garde. Lontan, larenn ti ena so kaba, sa so gro, hein. Kaba panie zepis, sa. So kolie pa ti manke. Apre, li ti met so paskoud, so legan. Letan ena maryaz koumsa, Clo, Bann dimoun la, lerla zot bet legan, dire so legan veteriner. Ti ena pas koud, pa ti met dan ledwa, ti met zis la, non, Marilyn? Ti aret zis la koumsa, lor lame. Hein, Marilyn? To rapel sa? Marilyn. To rapel. Alor, nou pou koumanse lor kouma kan larenn ti vinn Moris, parski mo mama ti pou vinn koze dan so lepok, domaz ki li pa'nn vini, me laprosenn fwa kan mo avek li, mo pou fer li koz lor la, promi. Lontan kan larenn ti vini, mo krwar an 72 sa, ti vinn Moris, lor so traze kot li ti pase, Rachel pou dakor ar mwa, lor so traze kot li ti pase. Bonjour, Rachel. Ti, wi, Rachel est là. Ah bon? Tou bann zanfan lekol ti repete pandan, pa 3 mwa, ti repete, ti fer repetision, non, Marilyn? Wi. Ti fer repetision pou met nou debout dan bon semin. Atann, kan zis ariv lemoman pou koze. Mo pa'nn tann Marilyn. Mo pe tann zot bien an retar. Mo pe tann zot bien an retar. Oui, c'est vrai. Donc, to bizin atann un petit peu et après, to koze, parski si ena enn dekalaz touzour avek seki pe pase an direk. To bizin get plito seki pe pase an direk. Anfin, la, mo donn tou bann ti teknik la, hein. Apre, bann la pou kokin sa, mais c'est pas grave. E mo explik zot ki o nivo teknik, c'est normal, comme on est en diffusion streaming, apel sa, donk ena enn ti dekalaz. Donk, lor seki nou pe fer e seki nou pe dir e seki pe pase an direk live. Donk, voilà. Mais décalage de 10 secondes à peu près, hein. Oui. Donc, voilà. Alor, Marilyn, ti fer nou fer repetision, ti debout dan bor semin pou fer le pavion, le drapo, dir, "Viv larenn", drapo UK, hein. "Viv larenn", lor drapo la, ti ena so figir, lor drapo la, o milie. To ankor garde? Zisteman, pou vinn lor la, garde ek lor. Letan fini, ti gagn enn espes papie, li kouma lasir koumsa, hein. To ti, kan li mouye, li pa ti desire. Klo, letan vini, gard sa lakaz. Gard sa, pik sa dan lagazet, parski ti kol lagazet dan lakaz lontan. Pik sa dan lagazet, kan pou rekol lagazet lafin lane, retire, pran ti sifon, pase, parski ti kouma enn plastik, hein, mo ankor rapel. Pase, netwaye, sifon mouye, hein, tir lapousier, apre repik sa dan lagazet ankor kan fini kol lagazet. Apre, dan tou lakaz dimoun, ti ena foto larenn. Yer, mo mama dir mwa sa, gran tan mo'nn kit mo la, mo foto larenn Montagne Longue, mo krwar inn gate sa. To kapav respekte, mo pa finn tann twa ki to'nn dir, silteple. Ah, Marie-Rachel pa'nn tann mwa ki mo'nn dir. Eski zot pe tann mwa? Bonsoir, Radio 230, bonsoir. Rosine finn sonn laklos la. Ah, se Coralie ki sonn laklos, Domana. Ne dimande, ay, laklos, sonn laklos. Alor, wi, alor, ti fer nou debout dan bor semin. Mo ti pe oule dir zot, mwa, kan, exakteman kan larenn ti ne, e mwa, mo pa ti ankor ne. E savedir mo mama ti ansint mwa, li gagn 6 mwa, ti ansint mwa, 6 mwa, 6 mwa, 6 mwa li ti ansint mwa. E me selman sa pa'nn finn les mwa o vid pou fer la bann resers inpe pou konn le traze ki larenn finn pase, ki li finn fer. Savedir ti ena boukou, enn vandredi 25, kot ti ena boukou de milie de Morisien ki ti al lor plas pou reklam la souverenn a Port-Louis, Rose-Hill, Beau Bassin, e li ti pas osi par Réduit, Mon Désert Allemand. E le samdi 25, le landime, ti ena osi ankor boukou dimoun ki ti pas par Quatre Bornes, Vacoas, ziska Gorges de la Rivière Noire, Chamarel, Le Morne, e kot ti ena, li ti ena osi enn lamars ki ti fer avek lor seval. Lor seval, savedir, bann le vre, pli tipik, sete a Gorges de la Rivière Noire. Kot li ti fer sa lantre la avek seval. Mersi. Mersi, Marilyn. Zoli partaz. E malgre to pa ti ankor ne, mo pou kontign touzour lor kote lekol, zot met zot bout, hein. Alor, dikou, Claude. Oui, oui, oui. Kontigne, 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 wi. Dikou, alor ti met nou dan bon semin pou kriye viv larenn. Nou, zot kone bien kot larenn so traze ti ete, ti fer bann zanfan lekol debout lor semin. E nou, kot nou ti ete, kot Winners Terre Rouge la, hein, touzour, mo lakot lonbri, Nanterre, Terre Rouge. Kot Winners Terre Rouge la, dir, oh, 10 an, mo ti ena 10 an, mo krwar an 72 la, si mo pa tronpe, mo ti ena 12 an. Letan larenn pase, parey kouma la, mo pe get lor televizion anmemtan la, vreman, enn ti lalir vreman dousman, hein, so loto ti pase. Lerla, Ramgoolam, bien krwar si mo pa tronpe, hein, si swa Ramgoolam, mo krwar Ramgoolam mem ti akote li, ti asiz akote li, sa gro loto krapo nwar la, kouma apel sa loto la, Klo? Mo pa kone, se enn espes de, zanr de Bugatti la, nwar la, bann nwar, nwar la, wi. Bonswar Jean-Michel, Jean-Michel inn koste, inn fer dezord la. Tou bann dezord la. Alor, mo pa pou get Jean-Michel la, parski fer dezord la. Dikou, larenn pase, lerla fer sa. Lerla fer sa. E pe gagn san konesans, Klo. Se ma kot lekol Terre Rouge, li ti arete, parski ti donn bouke fler, hein, kot lekol Terre Rouge. Alor, li vini depi Port-Louis la. Mo krwar li ti fer rout Nicolet. Li monte, li ti pas kot Corner, li vini, fer Le Hochet, Terre Rouge, pou li al Pamplemousses. Mo krwar alepok la pa ti ena semin nef, mo krwar, hein, lespri la pe vinn vie aster. Lerla li pou al Pamplemousses, Sato Mon Plaisir laba Pamplemousses. Me li bizin pas kot lekol Terre Rouge, tou bann sef deta ki vini, nou tap tou nou. Tou! Klo. Repetision la, se pa enn mwa sa. Pardon? Wi. Repetision. Wi, ti ena enn gran repetision, ti fer pandan plizier lepok. Dan lekol, ti fer repetision osi, hein? Wi, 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 repetision lekol mem, mo pe dir twa la. Apre, selman, sa zour la, lekol ti larg boner. Wi, exakteman. Lerla, wi. Mo krwar ti an fevriye, se sa? Mo krwar, si mo pa tronpe. Alor, gete enn dimoun, li rapel li ti ek so ti drapo. Ki lekol ou ti ale, ou? Fevriye ou mars, sa, mwa, mo'nn bliye. Fevriye, mo krwar, non? Fevriye 72, enn zafer koumsa. Si kikenn kapav rapel. Mo ti gagn mo laz, pa mo ti pre gagn mo laz la. Mo gagn mo laz mwa de mars, mwa. 72, mersi Jean-Michel, se 72. 72, wi, me le mois, je crois que c'est février. Se pa, si mo pa tronpe, hein. Non, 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 non. Mo konfirme, c'était en 1972 kan li ti arive. Non, non, me se sa. 72, on dit, mais c'est la date exacte, en fait, ki mo pe rode. Mars 72, mais c'est pas 25 mars, peut-être 72, mais bon, dimoun kapav konfirme. Bonsoir Marie-Christiane. Alor, Gérard ti lekol Curepipe. Vremem, li ti pas kot tou bann lekol. Wi. E Klo, bann la pe ouver zot diksioner laba, get mo'nn pe gagn mesaz vit, vit, vit la. Wi, wi, exakteman. Be, wi, mwa, mo ti dan, kot mo ti ete, mo ti dan Port-Louis. Le 32 mars, ena pe dir ninport kwa. Mo krwar se le 25, me mo pa anvi dir betiz, hein, mo prefer zot konfirme. Zis pou mo konfirme ki osi Philippe, kan li ti desann dan lameri, li osi, li ti salie tou dimoun avek so lame. Li osi, li ti salie tou dimoun avek so lame. Me selman, ena dimoun pa ti telman reazir, kouma dir, avek sa salie ki kan le prince Philippe inn salie la. Sa zour la. Kifer? Li pe lir touzour. Kifer? Non, e se zis seki mo kapav dir, seki pa tou ki ti reazir, me de plis ke kan larenn ti li, li ti salie, lerla boukou dimoun ti reazir. Ah, ok, dakor, ok. Me taler mo pou sey pas enn, dan kelke instan, mo sey pas, mo krwar ena enn sel video ki mo ena e ki mo'nn trouve, bon, bien sûr, sur les réseaux, hein, me lerla mo pou sey pas zot sa ti video la, kot nou trouve enpe tou sa, tou seki zot pe dir la, nou trouv sa vreman, ba, kom, Klo, ena enn mesaz pou twa. Non, pa pou get mesaz pou linstan. Mo dan mo soz la, to konpran, mo dan mo travay la. Dir zot met zot mesaz, taler mo okip zot. Marie-Rachel, ki dir, mo ti trouv li pase dan loto, mo ti devan legliz Sainte-Hélène avek mo ti drapo, mo ti ena 5 an, savedir mo pli gran ki twa boukou, Rachel. Alor, bann kamarad radio, wi, nou kontigne. Chloé, kan to trouv to, to fer mwa kone kan to trouv la, Chloé, hein? Wi, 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 alor, fodra bien, non? Alor, dikou, tou larenn pe pase, larenn pe la. E ou pe gagn kantite vertiz, sa pou gagn sa tigit siro la, ti gagn alouda. Pou gagn sa tigit alouda la, pou gagn kantite vertiz sa, Claude. Move kalite sa. Me mwa, seki mo ti kontan so sourir, so regar, ziska li mor, mo ankor inn gard sa regar la, hein, ek sa sourir la. Mwa, mo panse, hein. Dikou, letan inn pase, la, li ti al Pamplemousse, la, la mem ki ena tou bann sef deta al plant bann pie pamplemousse, dan zardin Pamplemousse. Claude, mo krwar mo'nn avoy twa boukou, boukou foto ki mo'nn fer dan zardin Pamplemousse. Oui, oui, tout à fait, tout à fait. Bann sef deta inn plant bann zarb, hein, dan zardin Pamplemousse. Alor, Marie-Rachel, pa lepap sa, pa lepap sa. Pa kone ki zot pe koze, zot koumans fer dezord la. Alor, dikou, letan inn fini pase, inn ale, bann dimoun ki ti fer la la, pran bisiklet, degaze ale. Ena seki kapav gagn bis deryer, parski bizin atann konvwa la fini pase, apre lerla pou loto pou large. Se pa ti ena boukou transpor alepok la. Me ena dimoun ti al debout kot zardin Pamplemousse, ena ti al dormi kot zardin Pamplemousse pou trouv li de pre. Vreman. E mwa, mo'nn trouv so bann zanfan, mo'nn trouv laprinses Anne, mo'nn trouv li, zour ti plant pie, nou dan zardin Pamplemousse, boner nou. Kan ti dir, oh, lerinn pe koule. Me nou ti res Terre Rouge, ti fasil pou nou, pou nou ariv Pamplemousse. Alor, mo get zot mesaz toutswit, parski apre semenn dernie, mo pa'nn resi lir zot mesaz. Chantal finn dir, mo ti trouv larenn pase akote pon Carbonnel, c'est quoi ça? Bruniquel, mo krwar dir, avek mo drapo. Voilà. To dir mwa, Claude, kan to pare, hein? Non, la, oui, oui, oui. Sa. Mo pou dir twa kouma mo pare. Ouais, alor. Dikou, ena dimoun ti al dormi kot zardin Pamplemousse, veye. Domaz ki mo mama pa resi rant dan sa live la pou explik zot, parski li ena tou so memwar. Hein? Alor, to'nn pare, Claude? Non, to montre mwa piblisite. Ah, mo, pardon, excuse-moi. Mo ti krwar mo. Alor, mo get enpe bann mesaz, zardin Pamplemousse inn abandone. Zisteman, Jean-Michel, aster kan ou get sa sato la, mo'nn avoy Claude boukou, boukou, boukou foto mo'nn fer lane dernie dan zardin Pamplemousse, mo'nn res enn zourne dan zardin Pamplemousse, mo'nn avoy Claude tou sa bann foto la. E ki so lilifar, so, inn fini pwin, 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 ki so sato, sato pe refer, sato pe refer, vreman zoli. Mo krwar mo'nn avoy enn de ti foto lor radio, mo krwar lor radio mo'nn avoy zis Claude, me se vre ki se domaz ki bann landrwa parey pe inn abandone dan Moris. E boukou kas ki'nn les ale dan vid, parski tan ki nou abandonn li, li vinn pli ser pou nou repar li. Voilà. Alor, Marie-Rosine, wi, mo bizin respe twa. Non, pa bizin. Dikou, bann dimoun ti al dormi laba kot zardin, tou bann zafer la. Me mo pou dir zot ankor enn fwa, mo ti dir zot get bien bann akseswar. Larenn ti ena so kolie. Sa kolie la, lerla Morisien koumans apel sa kolie larenn. To dakor, Marie-Line? Wi. To pa tann Marie-Line? To tann mwa, Marie-Line? Marie-Line. Pourquoi on n'entend pas? Eski bann oditer pe antann, pe tann nou zot? Mo panse wi, mo'nn trouv Jimmy par la, inn fer dezord la. Bonzour Jimmy, c'était le 24 mars, apre mo laniverser alor. Mersi. Oui, oui, oui. Oui, oui, c'est ça. Mersi. E kan pon Carbonnel fe, ti ena 12 an mem ou ti ena? Mwa, mo ti ena, savedir ou ena 2 an plis ki mwa. Mo ti ena 10 an, mwa. Chantal, bien dir. Mo met zot bann mesaz touzour pou bann oditer kapav get zot bann mesaz, parski Claude pa kone ki li pe fer lot kote laba an atandan. Marie-Line, eski to tann mwa? Wi, wi, mo pe tann zot, mo ti pe tann zot bien de lwin, parski pe konpran mem ki zot ti pe dir. Ouais. To trouve ki Chantal inn mete, Marie-Line? La, mintnan, mo tann zot, mo tann zot inpe. Mo pou dir Claude met son la. Alor, ok. Sorti laeropor, ti pas via semin, pa ti ankor ena lotorout. Pa ti ankor ena lotorout. Lotorout inn fer apre, ou ena rezon, Chantal, parski mo rapel ti pas lor larout Royal Terre Rouge. Samem ki apel larout Royal devan Winners, devan lapolis, pou pas devan moske Terre Rouge, pou pas devan, apre ti fer lakroize Montagne Longue, ti fer desann dan Mamzel Laure, Calebasses, lerla al Pamplemousse. Sa lepok la, mo ankor rapel sa, vremem, Chantal. Alor, Christelle Thomas, ankor enn plas amourez laba. E se vre, dan zardin Pamplemousse, ena bann ti tikwinn, hein. Alor, sa zot kone sa, Marie-Line? Wi. Wi, wi, wi. Eski zot kone dire de la vizit de la reine, konbien li ti dire, konbien d'er li ti dire a Moris? Dir anou la. Li ti dir 40, 48. 48 er tan. Donk, 48 er. Ok. Bon. Dir sa finn dire de konbien de zour? Ben, 2 zour, li ti pran depi le 24, le 25, le 26, li ti pran so depar. Si mo pa tronpe, si mo pa... Mersi, Marie-Line. Bon, mo sey pas zot, zot tann mwa? De rien. On va essayer de passer cette petite vidéo, enfin, parce que, en fait, il y en a plusieurs, mais bizin anlev so bann, comment dirais-je, son e so bann piblisite, parski ena enn pake piblisite dedan. Bon, pa kone si zot pou tann son, me antouka, zot pou trouv limaz, antouka. Nou trouve sa sifi, hein. Gete sa to trouv mwa. Kot nou ete, Naklo? Devan le Parlement. Dakor, la Place d'Armes. Voilà, exactement. Jean-Michel dir wi, li tann nou. Eski, pa tann son selman, non? Se pa grav. Se pa grav, de tout fason, li'nn frize. Wi, nou tann zot, zot tou tann nou. Bien, bon, mersi zot tou. Wi, se vre, aster, apel sa kolie perl. Voilà, mersi. Se pa grav, Klo, hein, pena son. Nou kontigne. Voilà. Alor, se vre ki lontan, bann dimoun ti... Roseline, Jean-Michel pe dir wi, li'nn trouv twa ladan pe vann fler. Mo ti donn fler. Tou kone, mo ti donn fler kot lekol. E lontan, bann dimoun ti met kolie, ti dir ou, kolie larenn. Ti met sapo, selman mo pena mo sapo larenn la, hein, mo pou met enn lot sapo, mo met inpe fler ladan. Ti met sapo, ti dir ou sapo larenn, kouma soz inn mete koumsa, kouma Marie-Line inn mete. Met an maryaz koumsa. Bann dimoun, dir bizin met kaplinn, pa dir kaplinn, dir bizin met sapo larenn. Sa sapo fey lisou la, apel sa sapo larenn. Tou bann zafer ti ena enn rob, ti met kouma rob larenn, bann kouler, bann dimoun koumans met kouler, get mwa lontan, mo ti met zis ble, aster mo met roz. Roz tou, Klo. Ah, ebe. Alor, se vre, hein, ti ena, ki ti ena ankor, Marie-Christiane, lor larenn? Bonjour, MJ, bonsoir. MJ. Christelle, MJ est là, mersi zot vizit, touzour fidel. Jean-Michel Labonne, wi, mo'nn trouv enn koup zenes ti pe frekante. Dan zardin, mo panse zot pe koze dan zardin Pamplemousse, me se vre ki domaz, sa bann sef deta ki'nn rantre la, Mandela, ena enn kantite, hein, Mitterrand, Klo, ena tou sa bann foto la, mo'nn avoy li. Tou sa bann dimoun la, ena Prince Philip, ena tou sa bann dimoun la inn pas dan sa zardin la, ki zordi inn abandonn sa koumsa. Me zot pe ratrap zot retar, me konbien tan, petet nou pa pou la, kan zot inn fini ratrap zot retar. Soulie larenn, zot inn deza mete, gato larenn, zot ti tande? Se enn gato, sa apel gato larenn. Zot kone zot. Non. Sa mo pa'nn tande. Ti ena gato larenn, ti ena soulie larenn, sapo larenn, kolie larenn, bag larenn, e lerla, tou dimoun ti met bros lerla, parski larenn ti met so bros, pa bizin tou mo bros la. Mwa, mo kontan, parski mo bann zafer, mwa, e fer enn ti difil lor mo linz. Tou sa bann zafer la, ti ena pou larenn. Marie-Line, to pena konesans, parski to ti ankor dan vant to mama. Kolie, sapo, bag, non, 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 mo ti san konesans alepok la. Mo pa ti ankor mem trouv lezour. Voilà. Selman nou avans boukou vit, hein, parski mo ti not sa bann zafer la, mo trouv nou avans boukou, boukou, boukou vit. Atann, ena enn zafer ankor mo ti mete, sapo larenn. Sato la, kouma ti apele, Pamplemousse, Mon Plaisir, hein? Ti ena enn sato, wi, efektivman. Kanmem, non? Dapre mo lord, dapre mo konesans. Pa tronpe, zot ti manz laba. Mo krwar larenn ti manz laba, si mo pa tronpe. E voilà, zot, laktialite obliz ki nou sanz nou Nou topik zordi, nou bizin koz lor larenn. E sa, zot tou, mo inn abiy mwa kouma larenn, mem si mo pena tre larenn. Ebe. Du 24 au 26, Jim, mersi, mersi, Jim inn dir nou. E Armi osi inn dir nou. Marie-Rachel ki inn dir, mwa zis seki mo pa ti kontan kan larenn to pase, zot ti met tou zanfan lekol, lise Labourdonnais devan, nou lekol piblik, nou ti inpe deryer. Ah, parski zot ti regroup zot petet, Rachel. Nou, nou pa ti regroupe parski kan to pou pas kot lekol ki ti ena dan Beau Chemin, vreman, lor so traze, lekol Saint François, ti ena lekol minisipalite deza, biensir, lekol Saint François, Sainte Croix, pa ti ena lekol pou li pas devan lekol, parski lekol Briqueterie inpe andan, lekol Sainte Croix inpe andan. Se sel lekol ki ti gagne, ti pas devan lekol Terre Rouge. Sel lekol ki mo kone depi rout Nicolet ziska Pamplemousse. Lekol Pamplemousse, eski li ti dan Beau Chemin? Lekol Pamplemousse, mo krwar ti dan kote pou al Flacq la, sa. Eski ena enn lekol anba, lekol Pamplemousse, apre Calebasse? Apre, zis lekol Terre Rouge, nou ti privilezie vreman, vreman, kan bann sef deta ti pe vinn Moris, hein, Clo, hein? Domaz pou Rachel. Alor, enn dimoun dir pou li, ki'nn dir, to pe trouv bann mesaz la, Clo? Oui, alors, tu veux, te dire ki mo met sa, mo affiche le message de Rachel, donc, voilà. Non, pou Rachel, mo'nn mete. Bann lezot. Apre, ti ena boukou dimoun azordi, voilà. Apre, ti ena Nanda Narayan, pe ti fer pas le bonzour. Li dir, Jean-Michel Labonne dir, li toultan pe vann fler. A pa vou. Pe dir pa koz lor larenn, li pe repoze la, releve. Li pa pou leve, li ankor pe roule la, mo trouv li dan loto la. Non, me sete bizin fer enn ti omaz kanmem. Oui, mais c'est tout à fait normal, non? C'était tout à fait normal. Enn zafer ki Marie-Christiane dir, Rose Gato Coco, mo pa kone ki zot pe koze, me sinpleman bizin dir ki, e vreman, larenn so bann kouler linz. Mo tousel inn erit sa. Pena personn pou gagn sa. Sel zafer mo al serse sa. La, mo'nn met sa la, sa kwi manze dan lakwizinn. Kanmem, hein? Kouler roz. Ena zafer ou la. Non, misie pe koz ninport. Atann. Alor, larenn tou ena dan pou li. Lari Larenn, ah wi, Lari Larenn. Se vre, ena Lari Larenn. Dan Port Louis, Lari Larenn la, li ant lari, li pre kot Happy World, pa Happy World. Wi, Happy World ti ete avan. Kot ABC ti ete, Lari Larenn, Lari Laranp. Enn lot zour nou koz lor lari, hein, me vreman, Lari Larenn, mo'nn travay dan Lari Larenn, ti ena enn lizinn laba avan. Li pas deryer Jummah Moske, Lari Larenn. Ena enn lot lari avek Lari Larenn. Mo'nn bliye lot lari la. Voilà, mersi, mersi Jim. Vreman, e apre sa, ti ena boukou, boukou non la. Apre, mo pou montre zot enn zafer. Lorkas ti met larenn. Ah, ben, bien sûr. Voilà. 10 sou. E get lane 78. Mo pou montre zot enn lot. Get lane, 5 sou. Eski zot trouv so lane? Lane 67, silvouple. Mo ena 25 sou, 25 sou, pa 25 sou. Mo ena so 25 sou, sannla 71, mo krwar. Tro tipiti, 78. Mo ena 10 sou, ki 70, lane 70. 10 sou. Larenn Elizabeth so figir lor la. Voilà. Apre, tou sa bann figir la, mwa, mo ne Anglez, hein, mo krwar Clo osi, hein, Marilyn, non? Marilyn, ki lane to ne? Non, non, be, kan larenn ti vini. Li ne kan Ah, an 72, to ne. Li ne kan larenn ti vini. Be wi. Savedir 72, 73, wi, twa. Larenn inn vini, dir mo tifi to bizin ne. Eh ben, ça veut dire que enn kou de sans, alor. Ta kont larenn, si larenn pa ti vini. Mersi, Clo. Voilà, se Tili, anpandan. Ah, pe fer, tigit tigit, pe fer travay la. E zot trouve ki pies 10 sou, anfin, tou lemonn kone sa, hein, pies 10 sou, kouma ti dantele koumsa, ti ena pies, eski zot rapel sa pies 25 sou la? Mo ena enn ti souvenir lor sa pies 25 sou la. Voilà, ok, le petit là. E donk, dimoun ti fer enn sevalir avek sa pies 25 sou la. Eski to rapel sa, Marie-Rosine? Sa, mo met sa bag la devan mwa pou montre zot. Ale, voilà, ok. Alor, dikou, selman, to bizin fer atansion, Marie-Rosine. To kone ki fer? To lakaz an danze la. Parski, non, me la, to pa kone kantite kas ena la. To krwar ena 2 sou, ena enn kas, ena enn 71 la, sa de pies, sa pies de 2 sou, 2 sou, enn kas. Nou apel sa enn kas, ok? Enn kas. Enn kas. Enn pies, e li fer, li 71, li vo boukou. E sa pies 5 sou la? 67. 67. Plis zafer ankor. E to kone, ki zafer, mo poz bann oditer, ki zafer ki seleb ti kapav aste avek sa pies 5 sou la lontan? Bien lontan, me bon, mo gete si zot rapel. Nou ti dir sa, 5 sou ki ti aste. Rod mwa enn kas, mwa koz zot. Hein? So 5 sou, ti aste enn dipin. Enn dipin 5 sou, enn dipin mezon 5 sou. Eh, Claude, to pa kokin mwa enn kas, twa? Mwa, mo rapel biskwi, mwa, Claude. Hein? To rapel biskwi? Apre, mo ena enn lot zafer, eskiz mwa. Wi, wi, mo rapel, ti aste sink ti biskwi pou 5 sou. Aster mo ariv lor sa mesaz la. Alor, mersi Claude. Dikou, kouma Claude ti pe dir taler la, bann dimoun ki fer, pa zis akoz kas larenn, ti ena enn manier fer lontan dan Moris, nou ti fer, nou razout sa dan konversasion larenn, nou ti fer pandantif, nou dir pandantif aster, lontan ti dir ker, ker met dan lasenn. To rapel sa, Marie-Line? Lerla nou ti pran sa ti 10 sou la, nou ti pers li, nou ti met li dan lasenn, nou ti fer bag ar li vremem, 50 sou, bann dernie kas, dernie, dernie kas ki nou ti bizin sanz bann figir lor bann kas, sa kouma apel sa ki met lor kas? Eh, mo perdi mo 20 sou. Eh, li zis lamem sa. Ma Roselyne, ena enn lot signifikasion osi sa, met trou dan kas, ti met dan likou la, si la la. Kouma enn pandantif la, ti servi osi enn lot signifikasion. Dir nou. Me zot ti pe servi sa kan zot ti pe vann zanfan, lerla zot ti pran sa kas la, si mo pa pe tronpe. Non, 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 non. Zot ti servi sa, zot ti fer, mo krwar, enn soz ritiel pou enn zanfan kan malad, sipa kwa. Lerla zot ti pe met sa dan so likou. Malad set ser. Mo pa rapel ki malad, me mo rapel zot ti pe servi sa kas la koumsa. Ti pe met sa dan zot likou. Alor, sa bizin al get sa ar Bondie. Pa kone ki zot pe koze akoz ek Bondie. Dikou, mwa mem, Claude, mo repran twa lor sa bann zafer kas la. Vas-y, vas-y. Mo ena tou bann akseswar la, hein, tou bann zafer ena la. Ouais. Tou sa akseswar la, fini. Mo resi gagn mwa enn kas, hein, mo gagn mwa enn kas. Sa, se pou mo papa sa, hein. Se pou mo papa sa. Tou sa bann kas sa, Rosine fer mwa li kado. Selman li gard seki pli bon, li donn mwa inpe. Voilà. Apre, letan nou fini, larenn inn fini, ena so sapo, ena so legan, e so kaba. Apre ki ti ena? Pardon? Li ti ena so kaba. Ena so kaba. Alor, kaba la, remarke larenn, remarke ziska so dernie soupir, hein, toultan, mo osi mo fer kouma larenn, mo'nn gagn sa enn labitid, mo krwar enn eritaz ki mo'nn gagn ar li. Zame mo poz mo sak lor latab. Mersi, Claude. Zame mo poz mo sak lor latab. Nou les twa met bann ti video, hein, Claude, hein. Non, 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 toultan, kontinie. Larenn poz so sak akote li. Toultan. Me sa, zame mo al enn plas, mo met mo sak lor latab. Kifer? Sak souvan nou poz li par isi, par laba, sa, mo trouv bann dimoun asiz komision, zot pran zot sak, zot poz lor tapi. Apre, to pa kapav pran, to poz lor to lili, lor to latab, to pou manze. Mwa, toultan, mo sak akote mwa, me regard, remark bien, larenn, a sak fwa to pou trouv li, ki li dan sato, kot li ete, so sak ti poze akote li. Mo pa'nn gagn sa eritaz la, zot krwar? So kaba, kaba sa, kaba. E zame mo'nn servi sa kaba la, nek inn zis aste poz la. Ti kaba ena la. E selman, sa model kaba la, sa bann model lontan sa, sa enn ti sak mo'nn aste pou mo tifi, kan li ti tipti. Sa mo bann pies ladan. Me sa model kaba la, toultan ti ena. Kan maryaz, ti bizin kaba, kaba take, apel sa, kaba take. Kaba take. Selman mo pena li so gran, mo ena li zis so tipti pou mwa, pou zanfan. Vwala. Ala Klo pe pas nou, ti met fisi lor latet. Lot zour mo ena enn emision mo'nn prepare. Sa, wi, vas-y, continue. Koze, koze, Klo. Non, sa foto la, an fet, mo pe sey gagn tou bann foto de Moris mem, hein. Donk, mo pe sey gete bann foto ki mo gagne de Moris, aparaman. Donk, vwala, donk, se tou. Sete sa, sete zis sa. Alor, to'nn met parey. E, Selma, koz nou enn zafer, koz nou sa lamod, parski se expre mo'nn met sa la, tu vois, donk, ena enn espes ti, mo pa kone kouma pou apel sa, mwa, enn turban, enn melanz, sipa ki zafer. To kapav fer sa? Non. Ok? Wi, wi, wi. E koz nou sa lamod ki ti defrey lakronik dan Moris, partou dan lemond la, letan ti ena sa bann sapo la. Mo pa kone, dir. Non, me, non, to pa ti dir mwa ki ena, lerla, tou dimoun fer, ena enn lamod rantre, tou bann dimoun met sapo parey, met, Kan larenn, wi, kan larenn ti kouronnen. Kan larenn ti vinn Moris sirtou, letan bann dimoun inn tourne ek so bann sapo, apre, toultan ti met so sapo. Lerla lamod pou al maryaz, Klo. Si to pena enn sapo larenn, nou ti pe koze, to ti pe tak, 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 to pa'nn tande. Si to pena enn sapo larenn, to pa pou al maryaz. To bizin to sapo larenn, to kolie larenn. Mo dir ou gato larenn ti ena, lari larenn ena. Osi, mo pe trouv enn zafer bien interesan la. Sorry, mo pe trouv Jim le Métis, li pe koz lor, kouma apel sa, kan larenn trap so sak, met anba, ki vedir, kan li met li pa, vreman, wi, wi, sa bien dir sa, Marie-Rosine. Si kan to sanz sak de lame drwat a lame drwat, savedir ki li signal so bann size ki dan 5 minit li pe ale. Wi, ena so bann mouvman, hein. Apre, ena enn kod osi, zisteman, lorski li pou met sa sak la dan sertenn manier, parski zisteman, se enn kod sirtou, se seki apel sa enn kod d'exfiltration. Setadir ki ena enn danze, sipa ki zafer, ki anvi et exfiltre. Ena enn manier kot li met so sak osi. Wi, kan li poz so sak anba, vedir ki li anvi pran laparol. Donk, ena tousala. Donk, sete de kod, hein. Tou sa ti ena bann kod, hein, parey kod so lamor. Ki kod so lamor? Eski dimoun konn, sa se tre resan, mo pe poz zot enn ti kestion. Eski zot rapel, eski la, se dernie zour, zot trouv enn kod de so lamor? Mo pa'nn tann twa, Klo. Mo pe dir ki se dernie zour, ena enn kod inn sorti, zis avan li mor, ena enn kod inn sorti, ou a dire pou ki zis zot konpran sa. Sof ki kod la, bann la ti'nn resi al, touzour bann zournalis ti al fer resers, ti al resi inpe trouv inpe sa bann kod la, sipa ki zafer. E la ti ena enn kod pou dir, be, madam la inn pass away, kouma on di. Eski zot konn sa kod la? Vwala, ah, mo'nn trouv li la deza, hein. Donk, mo pou met li, se, mo bizin get bien kisannla met sa. Gato zorey. Non, gato zorey, la, ki ve dir gato zorey? Non, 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 ok. Ayi la. London Bridge is down. Tu vois? Atann, atann. E mo pe met sa, donk se... Pardon, pardon. Vwala, vwala. London Bridge is down. Mo pa kone sipa kikenn la mi avan, hein. Mo dezole si mo pa'nn trouv avan, me mo pe get inpe. Donk vwala, sa sete inportan osi pou ki bann dimoun kone ke, be, anfet, larenn inn desede, donk bizin koumans tou le protokol. Tou sa bann protokol ki zot pe trouve la, inn fer depi omwin enn dizenn dane. Donk, parey kan lepap, kan lepap inn gagn enn lepap. Sof ki lepap, defwa, to bizin fer telman rapidman, ena enn de mo deswit, deswit, ena enn moman, ti ena, vwala, ti ena. Me, vwala, donk, anfet, ena plizier soz, hein, selman, plizier kod, e dan zot manier koze, dan zot seki zot dir, et cetera, et cetera. E mo rapel zot ki larenn, se le head of state, setadir à la tête de l'État. Li pa à la tête du gouvernement, me à la tête de l'État. Donk, sa ve dir ki so pouvwar sinbolik kelke par. Donk, se enn pouvwar sinbolik. Me, par kont, limem ki ouver parleman, kan parleman revini apre, limem ki bizin sign bann dekre kan gouvernman vote, zot bizin al donn sa larenn, bizin enn protokol, setadir pou bizin al donn sa lerwa, e to kav, e larenn, normalman, li pa sipoze dir non, me li kapav dir bann ti remark inpe, entre guillemets, kwa, li met sa, me vwala. Merkredi, mo res kontan. Ki pe arive, ki to pe mete? Lindi. Non, pe reklam, pe fer pib, koze twa. Ah, pe fer pib. Donk, vwala, ti ena enn paket soz ki'nn fer dan sa. Mo trouv sa bien interesan. E mwa, vwala. E mwa, mo pou dir zot, zis antretan, se ki mwa, mo rapel de larenn a Moris. Parski an fet, ti ena enn zafer ki mo ti trouv, bann dimoun pa ti konpran, me mwa, mo ti konpran sa, li ti normal. Ki sa kad foto dimoun ti mete dan zot lakaz Moris. Ha, ha. Fek dir, atann, mo mama inn perdi so kad, li pe plore la. Inn al les sa gate. Me se inkrwayab, hein, parski nou pa oblize, nou pa ti oblize, hein. Donk, met sa. Sa zoli. Donk, me, on va dire, wi, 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 toutafe, hein. Aster mo ale, mo trouv PM an kad dan lakaz Moris, mo pa kone, hein, si mo nou pou trouve. Ena Village Council ankor ena larenn. Bann vie ki pa'nn refer. Wi, me sa m'étonne pas, hein. Vwala. Par kont, Jean-Michel inn deza anplas sa pies 10 sou la. Hein? To trouv sa? Deza, li ena anplas enn roupi. E, mo ena enn roupi osi, hein, dan bann kas la, Klo, mo krwar. Kot mo ti kapav ena ale? Me Jean-Michel, si aval, non, li ena aval 10 sou, Jean-Michel, se sa ki ena dir? Non. Wi, li aval 10 sou, lontan, zanfan ti aval kas. Wi, me si Jean-Michel ti aval 1 roupi, li kapav letan li rande, li vinn 10 sou. Eh, sa 1 roupi, sa 1 rupees, hein. Mo ena so 1 roupi tou, hein. 1 roupi la, hein. Mo krwar li ena li kot twa, Klo, hein, mo'nn avoy twa. Wi. Kot mwa, to pa'nn avoy mwa, to'nn avoy mwa zis foto. Atann, bann dimoun pa fer atansion, hein. Dir bien, hein, ou'nn avoy mwa zis enn snapshot lor telefonn. Ou pa'nn avoy mwa pies la, si ti avoy mwa pies la, pa ti pou retrouv sa. Ya, sa vinn propoz mwa 5 ero. Apre, mo dir 20 ero, mo donn. Alor. Donk, vwala. Bon, touzour. 18 heures, nostalgie, merci. Ah, pa pou ena 17 heures, 18 heures. Wi, Claude, to ti pe koze. Bonswar, Stella. Wi, mo ti zis signal zot enn dernie zafer avan ki mo kit zot, parski mo pe bien bizin sorti. E mo ti pe oule fer zot zis resorti ki kan ti ena sa kours la, kan larenn ti pase a Mangalkan, ti ena 14 kavalie du club hippique de Maurice. E zot ti abiye an rouz pou signal latansion de larenn. Eski ena parmi ki kapav donn enn ti eklersisman lor mesaz lor la? Sa pe interes mwa boukou. Ah, c'est une question aux auditeurs, hein, to pe poze, hein? Wi. Wi, exakteman, se enn kestion. Bon, Moriren dir li ena aval zis biye. Me si ou aval biye, li fini, li disparet. Li pa vinn lamone sanze, vinn an pies, letan ou rande. Mo krwar pa, hein. Donk, vwala. Li grat avek lipie. Pa tro kone ki zot pe koze, Morgan, Morgan. Alor, Rachel ki'nn dir, ti a kontan mwa osi, ki li'nn dir, Rachel? Atann, mo pe get enn serten mesaz la, mo pou fer enn repons taler la. Atann, mo bwat termozenn, atann, mo bwat termozenn ki mo ti avale. Ou, ti aval bwat termozenn mo ti avale. Bouson la, mo panse, kouvertir la. Ah non, bwat la ti plat, se vre, bwat la ti plat. Ah, kouvertir, bon, ti krwar bwat la antie, mwa. Bwat la ti plat, Klo, bwat ver la ti plat. Wi, wi, li ti peti koumsa. Mo ena isi sa. Mo kone sa. Wi, sa, ti ena kouvertir bwat. Ok. Atande, atande. 10 aste To kapav gagn san, pa tro kone ki pe dir. Alor, Francine ki dir nou pa met dan likou, mais pas sur la personne qui, ah, se pou Marilyn sa repons la, Marilyn, hein? Tiens. Pas mettre dans les coups, mais pas sur la personne qui est malade, mais on donne à la personne qui demain, hein? Qui demain shrita. Mo kone ki pe dir, to donn dimoun ki pase. Sarite, mo krwar pe dir. Sarite, peut-être, ouais. Kad avek so bann zanfan dan lapouset. Exactement. Ti ena enn kad avek so bann zanfan dan lapouset, avek, bien sûr, Lord Mountbatten, le roi, enfin, le roi consort, comme on dit. E donk, tousala ti ena, zot tou, enn zoli foto, e tou dimoun ti met sa. Dir mwa sa gramatin, dir mwa, to rapel, ti ena foto kot ti ena Charles ou Philippe dan ti pouset. Mo ti pe rod kouma sa dir pouset la? Se pa berso? Berso, le berso. Mo ti pe rod sa, mo pa resi gagn sa lor internet. C'est impressionnant, hein? Sa foto, sa ansien foto la, mo pa resi gagn sa. Donc, c'est pour te dire, hein. Mo monte, Jean-Michel Eddy pe koz lor mo defin lamazeste. Oui, oui. Ouais, parski nou fame, nou ena enn fame misie Tchatwa dan le group, donk, eh ben, li touzour la. Li touzour anver nou, me li touzour vini. Donc voilà. Hein. C'est ouvert à tout le monde, ceux qui ont envie de faire. Bien sûr. Mais oui, oui, oui. Mais si pe vinn koz, si pe vinn koz korek, mo dir dakor, me si pe vinn koz pa zoli zafer, mo dir laport est ouverte, ou kapav ale. Attention. Voilà. Regarde le message, ça c'est pour moi. C'est fait. Ou rabo dekolte top kouma rob larenn Elizabeth, mama. Mersi, se Abdoul. Prepare sa bann emision la, Seliman. Nou prepare, nou vreman prepare, hein. Ben oui. Letan ki Anshad pe fer so emision gramatin, pa zis Claude ki dan sal de bin, mwa osi. Mo pe mete, pe marke, bizin swiy lame tou, delo dan ledwa, pe ekrir touzour. Mo pe prepar pou 15 er, zot rann zot kont, Anshad koumanse 11 er, 11 er 15, midi, li fini, zordi li fini inpe tar. 11 er, 11 er 15, 10 er edmi. E mo preske pare, mo res zis pou met mo rob, pe marse Adam et Ève, tou mwa, ti pa Adam et Ève, a dire à la plage. Aya. Alor, Marie-Rachel ki dir, nou ti pe zwe avek kouvertir la, li'nn glis dan so labous, sanse, e non, vremem lontan, e nou pe sanz inpe size, nou ti met tou kiksoz dan labous, hein. Pe zwe avek kouvertir la, li'nn lis. Roseline, sorry si mo deranz twa, mo pe les zot. Oui. E bon kontiniasion. Apre, mo kontign get live la. Parski mo pe bien bizin sorti. En tout cas, Reine Mère. Un gros bisou de la reine pou zot. Eh, Reine Mère, bonjour, bonsoir et bien au revoir. Get sa, eh, get sa, exactement, exactement. Yes. Alor, Diaou, li dir santi, voilà, li vinn met so nene. Mo pa pe dir bann mo ki mo pa anvi, met so nene, mem, on va dire, dan, ok, pa grav. Non, mo apel li, mo pou donn enn ti nom, pa grav sa, hein, mo apel li, les li ava arete, ki kone, misie ki koz manti lor malet, larzan pou al Moris, swadizan pou al politisien Moris. Donc voilà. Aster mo devwal de sertenn soz, mwa osi, mo ena mo dosie. Donc voilà, les li al rode, pa, les li. Ah, ok. Ouais, ouais. To kone, ena enn dimoun ki ti fann rimer, fos rimer. Fos rimer. Lor swadizan dimoun pe al Moris avek malet, ben voilà, sa mem sa. Sa mem sa, misie la, sa. Mo apel li malet larzan. Claude? Oui, oui, oui. Metise, linn avoy twa enn mesaz lor Messenger. Ok, an tou ka, mersi bann dimoun ki pe zwenn Radio 230. Se enn radio bonn imer, lazwa, kiltir, hein, lamizik, delir, delir dan le bon sans. Se la Radio 230, sa nou radio. Kontigne get nou, ekout nou e partaze. Mersi. Alor, goodbye, madam. Jean-Michel dir mwa goodbye. Mo pa kone Jean-Michel dan avion, kan so avion pe dekole. Madam reste. Ah, pou sa madam ki inn ale la, sa madam reste. Non, madam la bizin ale, deza, li pa pe tann nou tro tro, me nou invit li, li vinn dir nou de mo. Milat koze, kote, Milat la mem pe bat bis, sa nou radio, sa ou ena rezon, sa nou radio. Alor, Claude, to ti pe koz enn zafer lor larenn la, pou nou sanz konversasion. Be, non, me mo ti pe dir, vas-y, vas-y, vas-y. Wi, wi, wi. Non, mo ti pe koz sa, so manier li fer, sa inn inspir boukou de moun a Moris, lor sertenn soz, ok? E ki ti ena kanmem enn sertenn karakter, parski an fet, se enn dimoun ki inn devoue so lavi, ba, a la rwayote pou servir so pei. Mo dakor ki zot dir ki li pena okenn fonksion de gouvernans, me plito enn fonksion de sinbol. Me se pou sa, an fet, ki mo dir li, me sa sinbol la, li inn reprezant li a fon, parski li inn al vizit tou Commonwealth, limem ki inn fer 15 sef, se pa kantite sef de, 15 premie minis kot li, sa kantite sef deta inn al gete la, bon, be, se inpresionan, kwa. Donk, se vreman kelkin. Ouais, donk, ouais, donk se kanmem extraordiner, hein. Donk, apre, mo ena enn ti mesaz, ena enn ti dir, ou kone, dan lavi, nou lavi, nou bizin travay, non? Ena dimoun dan lavi, pa grav sa. Li inn atann 73 an pou li gagn enn pos. E ki kalite pos? Li atann 73 an somaz de ta pou li gagn enn pos. E ki kalite pos? Pli fortine ki personn. Ah ben, sa se sir, hein. Alor. Donk, voilà. Misie la, kouma li apele, silvouple? Kel misie, Coralie Goulapsing? Ah non, nou pa pou dir so nom. Mo kone, nou pa pou. Non, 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 non. Non, se pa landrwa. Pa dir an prive. An prive, an prive, mo va dir, mo, isi, mo pou koumans revel inpe so bann zafer. Dan lakaz, mo koz boukou, me mo pena power. Mo pa kone ki zot pe koze. Me non, me parski madam ki ena power, ta. Mo konpran. Mo konpran. Alor, nou swet twa, lerwa Charles, long vi kouma so mama. E se vre ki Charles, kan yer mo'nn get li, li gagn tre so mama, hein. Wi. Li gagn tre so mama, Clo, hein. Inkrwayab. Li'nn fasonn li, li'nn fasonn li. So figir ron. Li ti mins avan, so figir ti efile. Ouais, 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 wi, wi. So figir ron. So pegne. E ena pegne larenn pou zot, pou tou larenn. Sa nou pa'nn dir. Apre larenn, li tann tay sa seve la blan. Mwa osi, mo pou les mo seve vinn blan la, parski mo pa kapav nwar ziska mo gagn 70 an. Li les sa al blan enn kou, parski mo ti a kontan ki mwa ek seve blan kouma li pou ete. Me se vre ki, e mo trouv Charles, inn gagn tre larenn. Li, kan li ti zanfan, li ti kouma enn ti tchoundra, me aster la, non, hein. Aster la, mo pe get li yer, so seve bien swaye, so figir bien. Wi, wi, wi. Vre. E, so zorey, so zorey pa ti koumsa? Non, li sanze, mo krwar, gard to zorey, sa, misie Lindia, talala. Me non, so zorey ti enn, mo pa kone, mwa. Ti dekole, bann la inn rekole, mo pa kone, me se vre ke tou inn, enn paket zafer inn sanze, hein. Setadir li pe gagn statir de rwa, avek manier li pe arive, kwa. E kostim nwar mem, inkrwayab, zame mo'nn trouv li ek kostim nwar. Sa, se vre, li port sa bien, hein. Mwa, enn zafer ki mo tir sapo ar li, ar le King, the King Charles III, mo tir sapo avek so devosion pou lekolozi. Se vreman enn premie ki ti met sa an ekolozi, an fet. Donk, ena pe demande à quoi sert, ah, il a fait quoi à ses oreilles ? Ben, j'en sais rien, moi, ce qu'il a fait, voilà, à ses oreilles. On sait pas, hein, on dit des choses qu'on sait pas. Ben, mais il a fait un truc qui, ben, les grandes oreilles ne sont plus des grandes oreilles. Donk, tou dimoun ti enn ti pe gobnard li, grann zorey, bann la ti dir, "Get sa, sa mem servi pou fer BOAC, Concorde." Avan ti British Airways, zot dir, "Sa mem servi pou fer BOAC aterir ralanti." Ena enn pake blag lor la, enn pake blag. Dir, li pa al dan Lekos parski li per li anvole. Donk tou sa ti ena, enn pake, bann ti blag anglez la. Me bon, e ben vwala. Sey met zot mesaz, hein, Claude, les twa koze mwa, hein, mo pou Fouyap. Ayo, mo, pa posib sa. E zot fer bann zorey vinn, koumadir, enn fouyapin kont sezon. Non, pa pou dir. Nou dan dey, mo larenn inn mor zot. Alor, avan trouv so figir, oh non, Marie-Christiane, pli pa bon, mo tire. Hein? Alor, li fer lifting zorey. Pa kone, bon, petet zot ena ka, zot kapav fer seki zot anvi, hein. Alor, Michel. Ah oui, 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 oui. Tiens, voilà Michel, encore une personne avec beaucoup de culture par rapport à ça aussi. Yes, bravo pour l'écologie, il a pris de l'avance, il cultive 400 hectares de terre bio. C'est vrai, hein, il a fait beaucoup, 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 donc, à ce niveau-là. Et il a même, je sais qu'elle parle le créole aussi, mais bon, là, je le dis en français un petit peu. Il a même fait quelque chose par rapport à ça. Il a poussé certains pays vraiment à mettre en place cette partie écologique-là. Et je trouve ça, c'est top, quoi. Voilà, c'est ce que je voulais dire aussi. Par kont, mo ti a kontan nou rant inpe lor zistwar zordi, nou pa lor zistwar lontan, seki inn arive yer avek sa de koup la, sa de frer la. Extraordiner. Kan zot inn arive lor lale pou al rankont bann dimoun ki inn depoz fler la. Wi. E se vre, zot ankor pe koz sa. E aster la, nou gagn le vre explikasion kot Stéphane Bern inn dir taler la, ki ena gran frer ki inn telefonn ti frer, inn dir li, "Eski to pa ti a kontan akonpagn mwa pou nou al fer sa sorti la an piblik?" Se enn apel de so frer, hein. Se pa seki nou ti pe dir, inn vini, pa'nn vini, pa'nn rant dan avion, inn rant dan avion, se pa ditou sa, se ki gramatin nou, gramatin nou gagn lexplikasion. Depi 5 er, mo ti ekout, hein. Alor, nou les zorey sa misie la trankil. Nou ena bann nouvo mesaz. Alor, wi, ti ena enn zoli moman, le Quatre Mousquetaires. Mwa, mo trouv sete bien, e mwa, mo trouv se bien, me bon, apre lipokrizi, mo pa tro dakor avek lipokrizi, hein. Nou pa kone dan ki sans. Sa, se a zot ki kone, zot tousel. Mo pa komant la. Alor. Par kont, Marie-Rosine, si mo donn twa, atann, hein, par an, hein, 103,5 millions d'euros. Tande la, hein? Tann bien la, hein? Enn pake zero ladan, hein? 103,5 millions d'euros. To sir, to fer, to pa fer sa job la? Mo fer li mem. Ah bon? Mo pran sa travay ar mwa tou. Ah ben la, pena problem, hein, pena problem. Mem to dir mwa enn ti bout lake, hein. Sa, sete an 2021, seki larenn inn touse. Donk, sa mo pe dir zot, sa va, kwa, ok? Parski an fet, se 25 % du Royal Estate. Donk, 25 % du budget du Royal Estate, donk de seki zot raporte, e ben, sa fer 103,5 millions d'euros par an. Donk, plis ke Ronaldo, Mbappé, tou sa bann gran footballeur la, zot tou reini. Donk voilà, epi se le pli vast, li ena plis later an Grande Bretagne. Sa zot kone, hein, li enn pli gran propriyeter terien an Grande Bretagne. E trwaziem zafer, zot kone osi ki kan ou aste enn lakaz an Angleter, an Grande Bretagne, dan Royaume-Uni, pardon, ben lakaz la, ou aste lakaz la, me later la, pa pou ou. Later la, li enn lokasion, enn bay sa, ou pran, renouvlab tou le 99 an, et cetera. Donk, sa bann ti zafer. Wi, be, li ankor lor sa bann soz la, enn mortgage. Ti zanfan larenn, inn lwe enn later Rodrig, hein. Ouais. Ah bon? Ouais. Ah, le futur, le prince la, le roi apre so papa, kwa. Ouais. Li ena terin, li lwe Rodrig. Bon, be sa m'étonne pas, hein. Mo ena enn ti zistwar, justement, je continue un petit bout en français, parce qu'en fait, prince de Galles, donc le prince qui est devenu le roi maintenant, il a un petit coin, il va toujours, c'est Cornwall, et il y a un petit coin, en fait, où il va, et ce coin-là, un jour, il y a eu un reportage, justement, qui montrait que les personnes, le coin où il est, superbe, magnifique, au bord de mer et tout, ben, les gens qui vivent là savent que, ben, du jour au lendemain, cette terre peut être reprise par le royaume. Donc, parce que c'est pour ça que je dis, et pourtant, ils ont vécu toute leur vie là, je sais pas combien de générations ils ont vécu là, et ils disent, ben là, ça va arriver à terme, et ces personnes-là qui sont âgées, hein, donc plus de 80, 90 ans, se demandent maintenant, ben, lorsque la reine décédera et que Prince Charles deviendra roi, ce qui est le cas, maintenant, et ils se demandaient, avant, hein, bien avant, j'ai vu ce reportage qui disait, ben, ils savent pas, ils savent pas s'ils vont pas devoir partir. Donc, en fait, c'est des petites choses comme ça, donc, to vwazin, hein, to vwazin deza. Zafer. Get enn, lir Michel ki'nn marke, Claude. Si on parle des produits bio, ok, c'est peut-être bon pour la santé, mais pas certaine que ce soit si bien contrôlé et quand même, c'est réservé à une population aisée. C'est vrai. Donc là, si on rentre dans la discussion sur les produits bio, moi, je suis d'accord, tout à fait d'accord. C'est vrai que c'est dit bio, mais ne serait-ce que pour faire du bio, ça coûte. Ça coûte pas mal, ça coûte en énergie, ça coûte en beaucoup de choses. Enn manzer sou, ki pe dir? Choucroute. Choucroute, c'est un produit alsacien, hein, c'est un... Non, mais, non, mais par rapport à qui ça? Kisannla enn manzer choucroute? Je suis en train de chercher là. Elle appartient. Ah, mo krwar mo konpran. Oui, oui, elle appartient au royaume, ça c'était les terres. Les terres, enfin, effectivement, ça appartient au royaume, quoi. Donc, en fait, en France, ena enn zafer un peu pareil, un peu similaire, un petit peu, hein. Appelle ça le droit de préemption. Lorsque la mairie, tu achètes la terre, tu achètes la terre, mais des fois, de temps en temps, tu as ce qu'on appelle un droit de préemption sur ta terre. Ok, mo ti ena enn lakaz, normalman, ti ena enn drwa de préemption dessus. Si tu vends et que la mairie dit, ah, je veux le prendre avant, tu es obligé de vendre avec la mairie, c'est-à-dire à l'État, quoi, parce qu'ils veulent faire des trucs. Et en ce moment, avec le développement par rapport au Grand Paris, par rapport au train, tout ça, ben voilà. Mais en Angleterre, la plupart des terres, c'est ça. Ok? Choucroute Strasbourg, la, kan, ayo! Mo pa pou lir. Se vre, Claude, mo pe zis met zot mesaz, ena mo pa lir. Se vre ki mo belmer inn mor. Wi. Ena enn lakaz de, isi an Frans, ena enn lakaz de nef pies, nef sanm, de garaz, ek so terin san konte. E ki mo ena zis enn belser ek enn bofrer ki ladan. E si zot kite ladan, li ena sis zanfan, set zanfan, enn mor, res sis. E sa sis zanfan la, zot prefer les later la koumsa, lakaz la koumsa, parski zot pena drwa vann li, lameri pe atann pou aste sa. Oui, oui. Donc, tu le vends qu'à la mairie. Donc, on a ce qu'on appelle un droit de péremption dessus. De préemption, hein, pas de péremption, hein. Donc, il préempte le truc avant que tu puisses le vendre à n'importe qui. Ok? Affaire à suivre. Pourquoi Marie-Rachel me dit affaire à suivre? Ah, ah. Eh, il y a des choses, mo'nn perdi, Marie-Rosine, il y a des choses, dir la, me mo pa konpran. Sa affaire à suivre la, mo pa konpran. Pou vinn lerwa apart mwa, banker. Kwa, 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 kwa? Mo'nn mete la. Ki sa pe koze? Pou pa dir, dakor, sa mo pa pou dir, me se vremem mo pou pa sonn li. Mo mem, mo ena, atann, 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 sa se zoli, sa, mo finn kone ki Arshad pe dir. Alor, mo mem, mo ena later partou. Solitude, Terre Rouge, Beau Bassin, Montagne Longue, Ti Rivier, Pereybère. La, Grand Baie osi. Grand Baie osi, se sa. Ça m'intéresse, là. Notre-Dame, to'nn bliye, Grand Baie, to'nn bliye. Ena osi sa. Bois Fiolet osi ena enn. Mo kone tou seki ena, Arshad. Alor, Arshad ena enn terin. Nou sanz size, hein. Li ena enn terin Montagne Longue. Li ena enn terin Notre-Dame. Li ena enn terin Bois Fiolet. Li ena enn Terre Rouge. Li ena enn Solitude. Stop, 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 stop. Eh, ou pe devwal so bann sekre koumsa, me oditer ki pou dir? Enn Grand Baie ek enn Pereybère. Arshad ena set terin. Non, li zalou sa. Alors, faire du bio, ça a tué notre agriculture française. Et je sais pas. Oui, oui, c'est vrai que le bio, c'est bien, mais en même temps, ben, pour arriver à en faire, c'est pas évident, hein. C'est pas évident parce que ça, il faut, c'est comme là, pe rod, nou pe sanz size enn tipti pe, pe rod, ena enn parti dimoun Zot dir bizin aret tou nikleer, revinn a lansienn. Ah be, revinn a lansienn, be, tu fais comment ? Donc, je sais pas. Lalmagn pe reouvrir bann trik a charbon la. Bann minn, mais ça va pas, non, me la pe pli polier ankor. Enfin, bref. Yer, later inn bouze kot nou yer, 4,7 au Richter. Par rapport au terrain que les Anglais possèdent à Maurice. Ah, donc, ok. Donc, c'est de ça, voilà. C'est par rapport au terrain que les Anglais possèdent à Maurice. Oui, oui, c'est vrai aussi. Mais Albion aussi. Maman. Eh, ena dimoun ena pake later Moris, hein, atansion, hein, mwa. Alor, mo pou dir zot sa. Ena enn dimoun, mo pa pou dir so nom, kan li gagn lager avek enn dimoun, oubien li ena anvi fer enn kout vantar, li reyini tou later so fami. Li reyini tou later so fami, li dir, "Eh, mwa, mo ena sa, mwa, mo ena sa. Eh, to'nn bliye Ti Rivier, Arshad. To ena later Ti Rivier osi." Li met tou later so fami ansam, li dir, "Ki to pe koze twa? Mwa, mo ena later Ti Rivier. Mo ena Solitude, mo ena Grand Baie, mo ena Pereybère, mo ena Notre-Dame, Montagne Longue, Bois Piolet, Terre Rouge, Grand Baie." Li reyini tou later so fami. Me se enn fason pou riye, hein. Ayo. Ayo, Maurice, vann sa later Beau Bassin la. Eh, Maurice, ena Beau Bassin osi. Vann sa later Beau Bassin la. Vwala pou zot. E nou met enn ti zafer ankor ladan, Claude. Me mo panse nou ankor enn ti letan. Wi, vas-y. Mo pe met sa ti video la, mo'nn gagn li, mo sey pas li, mo gete an mem tan, hein. Ok, dakor? Ok, dakor. Touzour pena son. Sa va pou gagn son. C'est pas grave, mais c'est beau à voir. Si, si, mo tande dan to kas. Jean-Michel, to pou touy mwa. Alor, mwa, mo ena enn pli gran terin, donk, dan simitier Saint-Martin. Oh mon Dieu. Voilà. C'était un petit bout, hein. Bann la pe koz kas la, ena pe dir mo ena terin dan simitier Saint-Martin. Mwa, mo simitier Bois Marchand, tou nou, nou tou nou ena nou plas laba. Mo pa pou lager terin kot mama, papa mwa, hein. Alor, nou pe kit larenn la, hein, me bon, nou lor size lanterman, aste, vande. Jean-Yves, mo ena enn terin akote Mantal, personn pa le aste. Mo konn enn dimoun, Jean-Yves, mo kapav fer li aste. Li rezis pou al dan Mantal mem. Mo panse, olie ki al dan Mantal, plito li aste sa kot ou. Alor, nou absinn laba, mwa, mo'nn grandi semin, semin. E zot aret koz inport zot. Semin Abdou, wi, Albion osi. E mo pa'nn gagn konversasion la, mo pe swiv zot deryer, bay, bienvenue, Brian, bienvenue à Maurice. Mo pa kone ki ve dir. Mo tann klik, Claude, to pe fer klik, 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 bann la pe tann to klik. Mo pa tande, mo pa tande. Wi, mo pe tann sa la. Atann, nou pou koz enn lot ti bout ankor, piske ena dimoun la. Nou, dir nou konbien tan nou ena ankor? Ankor enn ti 30 minit ou pa? Bann sef ki avek nou la, bann sef. To kone, atann, mo dir twa kantite letan to ena. To ena letan ki, tan ki mo vant pa pe sant God Save the Queen. Kan li sante? Be, to kone ki sa ve dir, sa expresion nou dir la. Gagn fin. Mo vant pe sant God Save the Queen. Li ti pe sante taler la, li pe, si li resante, be, sa ve dir li ariv ler. Alor, si zot ena bann ti anekdot lor larenn, mo ti a kontan zot mete, sinon sa, eski mo kontigne? Parski enn ti konversasion, normalman, nou live ti pou vinn lor la zordi, mo'nn trouv neseser ki nou fer enn ti omaz kanmem a nou larenn, mo'nn met mo ti bout latwal nwar. Zot kone sa, kan dimoun ti mor, bann Sinwa ti met enn ti bout nwar, sa se enn zepeng. Mo pa met zepeng, met enn pin andan, mwa. Enn ti pin andan. Mo'nn met mwa, mo bann parir kouma larenn pou fer zot plezir, bann oditer, mo espere sa fer zot plezir. Mo panse zot pe riy mwa la, hein? Mo sir zot pe riy mwa, Claude. Me non. E la, la pou dir, pou apel twa larenn mer apre. Non, Marie-Line. Marie-Line ki larenn mer, li met so sapo. Wi, wi, vre. Antouka, larenn mer pa pou mor, zot. Antouka, mwa, mo'nn resi tou lasans ki mo'nn gagne. Se vreman kouma mon per ti dir nou enn fwa, fode to'nn koup enn zarb, to'nn met li anba ki to tous so tay. Se vre. Se vre, hein, ena tou so grander ki ete. Me se vre ki zordi, setaki pe trouv le mwayin ou pe trouv le neseser pou dir bann zafer ki bon. Mo pa'nn tann bann zafer ki pa bon lor larenn ziska prezan, hein. Mo pa ankor tande, mem la depi de zour linn mor la, mo pa ankor tande, hein. Setaki pe met zot bann souvenir an avan e tousa, samem ki mo'nn met Seki pou mwa. Ankor enn fwa, domaz ki mo mama pa'nn rant lor sa live la, li pa'nn kapav rantre, me mo espere ki li pe gete. Me se vre ki defwa ou mazine, ou dir, "Get sa, hein, ou gagn lasans." Se vre, mo'nn gagn lasans trouv larenn. Mo'nn trouv so bann zanfan. Seki swiv li, vinn akonpagn li, vinn Moris. Ah, get mo soz. Mo animater, mo oditer prefere ki'nn mete pou mwa. Ale, mwa, Seliman Abdoul pe riy mwa, li dir mwa top la. Et vous êtes marrants tous les deux. C'est vrai qu'on est marrants, mais on est là pour faire rire, hein, on est juste là pour faire rire. Alors, Michel Guillaume, Reine Mère, mo pa'nn mor. Reine Mère, me selman mo pa'nn mor. Non, zordi ena lamor, zot nou pa kapav riye. Nou bizin respekte. Moi, j'ai bu un coup en hommage de la reine, à la reine. Attends, moi, j'ai bu un coup à, attendez. En hommage de la reine qui l'avait bien. Pa dimoun riye, Claude. Mo dir aou. Alor, kan Kate ek Meghan finn met larob nwar. Wi, me mwa, mo pa pou met rob nwar. Bann la, repetision inn fer depi sipa 10 an, kouma dir Claude. Wi, depi, tout inn kalkile a la minit, a la minit. Zot pe ale sanz protokol la. Zot pa pe pans sa, zot. Bonsoir, Marie-Thérèse. Vremem, Marie-Thérèse. Inn dir dan televizion, pe dir toulezour ki larenn so lanterman ti fini prepare, se pou sa ki dir aou, le roi ne meurt jamais. Non, bizin ena enn kontinuite. Kan ma fini, dès que la mort de la reine, le roi prend la suite. Donk, otomatikman, donk, pe dir, to ti pou kapav ranplas larenn, to rann twa kont? Larenn komik, wi. Larenn komik. E to kone ki mo kontan dan Comico, ena enn dimoun ladan ki nou ti dan skout ansam, e li kontign so larout, toultan nou ti fer komik kan nou ti fer bann sorti, e se vre, sa fer mwa plezir, hein. Alor, ena bez a Misie Claude. Pa kone ki pe dir. E pa dir mwa madam Mourougassen. Pa dir mwa madam, dir mwa Marie-Rosine ou Rosine toukour. Kifer kan dimoun vivan, zoli koze, kan dimoun vivan, li move, me kan li mor, li bon? Mo krwar nou pli per dimoun mor ki vivan. E mo konn enn koze, mo reponn Coralie Goulamsing, mo konn enn koze ki dir ou, vomie ou per dimoun vivan ki dimoun mor. Sa mo kone, toultan mo gran dimoun inn dir mwa sa. To pe fer ki sa red bef, Claude. Non, mo pe montre zis de trwa soz, de trwa zimaz, mo pe montre li avek le mwayin, parski mo pa'nn gagn li an soz, an full screen. C'est bien, c'est bien. Me omwin, me se de zimaz, an fet, ki'nn priz a sa lepok la, letan nou pe fer tou sa bann soz la, zot pou trouv sertenn soz, sertenn zimaz. Gete, par exanp, letan bes le drapo, Champ de Mars, pou met, wi, Champ de Mars, pou met le nouvo, donk, notre quadricolore, sa se enn moman inportan. Donk, Atann, mo reponn sa misie la ou madam la, apre mo pou reponn Michel la. Michel dir, elle boit trois apéros par jour, un verre de champagne avant de dormir. Oui, hey, c'est vrai ça, tout ça. C'est vrai en plus, hein. Hey, elle adorait la France, hein. Voilà, wi, divin, ti kontan bann bon Bordeaux, hein. Alor, zis pou reponn Coralie Goulamsing, se vre ke Nou dir souvan kan enn dimoun inn mor ki nou trouv so bonte. Me kote larenn, mo pa kone, hein, mo kone dan mo konesans, mo'nn deza tann sa enn fwa, ki larenn ti rey nou det. Eski to konn sa, Claude? Wi, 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 wi. Nou ti telman pov dan Moris, nou ti ena telman ena det, parski nou ti pe pey ar disik, hein, to rapel alepok, hein. Wi, toutafe. Pe ranbours nou bann det larenn, bann det ki nou pran prete. Me mwa, mo dir, si larenn inn rey nou det, si se vre, eski mo'nn reve ou enn zafer vre? Non, me an fet, atansion, hein, kan to dir larenn, nou bizin met li an perspektiv. Seki se pase, se ki Moris ti ena so det, e ki, efektivman, larenn inn, kouma mo dir twa, se le gouvernman britanik ki gouvern, ki, donk, an fet, le gouvernman britanik, larenn inn fer sa propozision la o gouvernman britanik, par rapor pou, an fet, pou redor so blazon dan le Commonwealth. Voilà, se enn pe sa. Voilà. Pou enn pe redor so blazon. Donk, seki fer ke li'nn dir wi, li ti pou dakor, parski kouma Moris, nou ti enn ansienn koloni anglez. Donk, nou kapav efas sa det la pou zot. Donk, sa, efektivman, sof ki bann zanfan la konn sa, la, bann zanfan lor live la? Eski zot konn sa? Mo panse ena enn pake kone. Donk, mo panse ena kone. Sof ki ti ena enn lot zafer osi ki ti pase, se ki a enn moman done, letan Moris ti vinn enn repiblik, ok? Ant sa prosesis kot Moris inn vinn enn repiblik 92, et cetera. Moris inn rod, dir, fer enn pe gran, eskiz mwa, mo dir sa, fer enn pe gran, pou dir, be, aster nou enn repiblik, nou kapav vann nou disik noumem, nou kapav fer nou komers noumem, nou pa bizin le Commonwealth, nou pa bizin Langleter. Be sa la, li ti boukou pli konplike. Li ti boukou pli konplike, e lerla, le Royaume-Uni dir, be, atansion, hein, la, si ou anvi fer sa, be, sa kou la, pa pou gagn okenn led de not par. Parski mem apre ki nou vinn indepandan, ti ena led de la par de la Grande-Bretagne, du Royaume-Uni, hein. Donk, mem apre, antan ki repiblik, ena enn gro partenaria, e to bizin pas par le Commonwealth pou to kapav vann to disik pli fasilman, parski to pe pas par le biais de, sous la tutelle du Royaume-Uni. Enn ti moman kiltir sa, me bon. Donk, me, be, Moris ti pe rod vann so zafer tousel. An fet, Moris pe rod fer so lekonomi tousel, dir ki, mo pa bizin le paspor Royaume-Uni, tousa. Me pa ti ena tro sime fer sa, an fet. Sa, zot pa ti tro kontan, zot pa ti tro dakor. Se enn pe kouma Lostrali. Lostrali ti dir, a enn moman done, ti dir, li anvi anlev sa, ena drapo Union Jack, hein, drapo britanik, lor drapo australien. Li dir, li anvi anlev sa parski zot konpletman indepandan, zot viv zot lavi, e ke Langleter e lwin e tousa. Bann la dir, be, si nou anlev sa, nou anlev tou. Si nou anlev sa, nou anlev tou. Donk, se vre ke sa, se ti enn soz osi. Alor, ki zot pe rakonte ankor la, hein? Pou reponn, pou terminn sa bout konversasion mo'nn koumanse, Moto Larenn pe pas lor sime 9 laba. Wi, wi, Moto Larenn pe vini la, direk. Wi. Non, me alor, sa ki fer, kan dimoun inn mor, nou dir, nou tou bon. Me non, mwa, pa ditou, mwa, hein, dan mo kote, okontrer. Si dimoun la, zot kone kouma ti dir sa lontan, erezman to'nn kreve. Koumsa ti dir sa lontan, kan dimoun inn fer move. Alor, pa dir sa expresion la, ma chère. Non, me seki ti dir lontan, seki ti dir lontan. Me mwa, kan dimoun inn, anfin, nou tou nou ena nou move dan nou, hein, Claude, hein. Sakenn ena so move dan nou. Me ena enn kalite move akseptab. Ena enn kalite move ki pa bon ditou. To fer move pou to koul to prosin, sa se pa bon. Koz manti pou koul ou prosin, sa se pa bon non pli. Pou dir, pou reponn a la personn ki mo pe reponn, mo krwar, Coralie Goulamsi, se ki mwa toultan mo dir parey. Si zordi mo pou dir Claude kontan riye, li pou kontan riye ziska so lamor. Wi. Mo pou dir parey, mo pa sanze. Me sa bann dimoun ki sanze la, Coralie Goulamsi, se plito bann ipokrit. Dezole, hein, se le mo a dir, se bann ipokrit. Zis letan dimoun la mor pou dir li bon. Me mwa, pou mwa, larenn, li ti kanmem enn bonn personn. Li'nn zwe so rol ziska li'nn mor. Apre, ki sa paran ki pa fer pou so zanfan la? Se vre. E mwa, mo dir enn zafer sirtou, se ki mazinn zot ki enn dimoun, so lavi, li'nn devoue a zis so pei, anfet. Li pa'nn, ena enn pake zafer, bon, be, aster ou kapav soz, ayo mama. Non, mo met enn mesaz akoz mank zis ou kaba. Be, ala la, mete, montre ou kaba ki mo pou dir ou madam. Ena ti gro larz tou. Koze. Non, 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 mo pe dir ke li devoue so lavi net, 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 se, pena okenn, e tou dimoun, e mo konpran sa emosion ki ena an Grande Bretagne la, parski, oh, get Moris, Moris mem, e selman, kouma on di, hein, letan nou pe mem koze, la, mo met enn ti pier dan nou zardin kanmem. Li ti kapav fer referans ki Moris, pandan sa kantite bann ane Moris inn gouverne par Langleter e par larenn. Ti kapav met sa an avan, hein, depi 52, so eleksion ziska so akse o tronn, e ziska 68, non, ziska 92 mem, piske apre, mem avan li vinn repiblik, ziska li vinn repiblik, sa fer enormeman. Anfet, se la personn ki a la tet de Moris le pli lontan. Donk, bon, eski ena pe rod bat sa rekord la? Mo pa kone. Atann, zot kone larenn Chef, zot kone kan bwar kouma fer. Mo kouzinn dir kan mo bwar, fer kouma larenn. Bann la pe dir mwa pe bwar la. Wi, inpe. Met ti ledwa. Met ti ledwa, bizin bwar ek ti ledwa. Apre, larenn ti fer sa. Bin, wi. Sa, se plito Sheila, me ena fwa, letan ti dan so bann, dan so soz, dan so, kouma apele la, dan so bitasion laba la. Ti met bann ti Buckingham. Ena Buckingham, ena Windsor, ena Balmoral, ena, ayo, ena enn pake, enn pake, enn pake. La, kot pe amenn li la, mem, mo pa ti konn sa plas la, se, mo ti krwar Hollywood. Anfet, sa sato la apel Hollywood, je sais pas quoi la, ok? Mo ti krwar, mo ti krwar, mo ti krwar, mo dir, karive, pe al Hollywood tou? Non, se Hollywood, je sais pas quoi. Atann. Donk, enn lot sato. Mo pe bwar enn zi tropikal. Touzour, mo res dan mo lespri morisien, tropikal, hein? Siro. Se pa enn zi, se enn siro. Ah ouais, Balmoral pe dir se flipan kom nom. E sa, me Balmoral, se osi, se le, bon, pa kapav dir sa la, me se vreman trwa, le, Se bizar, le nom, hein. C'est un trou, c'est un trou vraiment, hein. Bonsoir, Daniela. En Écosse, Maurice, enn zour ferie, demann parey kouma an Angleter. E se, mo pa'nn tann nanye dan Moris, hein, nanye mo pa'nn tande ziska zordi, hein, zot tann kiksoz, hein? Bon, pa kapav dir twa. Mo trouv sa sirprenan ki pena enn zour. Tu sais, en France, ki pena enn zour ferie, mo konpran. Pena, mo kapav konpran. Me Moris, par rapor au fait ki nou apartenir a Langleter sa kantite letan la, a la Grande-Bretagne sa kantite letan la, ti bizin enn zour ferie. Me mo pa kone, hein, je sais pas. Mo pa konpran sa mesaz la, mo epingle li kanmem. Kwa, kwa, mo prefer kouma mo ete, omwin mo pa bizin marse enn balie dan pou respekte protokol. Ah, sa, se sa. Ouais, vremem. Eh ben oui, mari protokol sa. Se vre. Eh, selman, ti ena enn pake bann ti zistwar deryer sa, hein? Zistwar, eh, zistwar Chirac. Rapel zot zistwar Chirac kot li ti efleur larenn, ti zis pas lame, pa, anfin, atansion, hein, sou tout se, voilà, li ti, me pa gagn drwa, ena Kennedy, li, kouma li rantre, li mem fer, li ki pe donn sertenn reg de protokol, alor ke bizin rantre, pa kapav asize avan ki larenn asize, pa kapav koumans manze avan ki larenn manze, pa, ena pake zafer koumsa. Se fou kanmem. Boukou, boukou, hein. Se fou. Ek sa, fou, fou. Fer plore la, mo, dimoun pe gagn plore. Alor, Jean-Michel ki'nn dir li, li fini ale kabriole, dan kabriole, si dan kabriole. Pa pe tro konpran. Alor, sa, se larenn pe ariv a 17 er. 17 er, ler Moris, li pou 18, 19 er. E Edinburgh. Edinburgh, Edinburgh. Sa, mo'nn ale laba, mo'nn ale laba pou lorsque à Edinburgh la, sa se parey, hein, c'est impressionnant, on est en Écosse, quoi. C'est des coins où t'as la campagne, t'as tout ça, hein. Seki zot pe trouve la. Se bizar, hein, ena zis zarb. Zis zarb ki pe gagn pie. Ni koumsa mem sa. Mem lavion, kan li ateri a Edinburgh. An fet, kan zot koze, zot met sa R la, zot trouve Edinburgh. E sa lavion la, kan li ateri, be, ou kapav dir, be la, fini. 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 Président qui lui a serré la main. Me bon, be, mo pa konpran ditou, bann protokol la inpe tro long. Mo krwar bann la, mo krwar Charles pou kas sa, hein, nou lerwa. J'en sais rien, j'en sais rien. Ça y est, il arrive. Ouais. What's up? Eski, pa ankor, ankor 5 minit. Eski, kot mwa lapib la, eski pou twa, to pou dir nou lerwa oubien to pou dir lerwa Angleter? Non, pou nou, mo pa pou dir nou lerwa parski, ben, nou n'est plus sous la tutelle britannique, puisque la reine, nou larenn, nou ex-reine. Wi, larenn, wi, me pa lerwa. Larenn, wi, mo dir mo larenn, mo ne sou larenn, mwa, mo ne sou lanpir, mo ne sou lanpir britanik. Donk, tou bann ki ne avan 68, inn ne sou lanpir britanik. Donk, mwa, se le ka. Donk, mo ti ena enn paspor britanik. Donk, vwala. Se domaz, mo ma, eski to paran, me sa m'étonnerait, hein, eski to paran, imazinn twa, to paran ti sorti enn paspor britanik pou twa alepok. Donk, non, sa lepok la pa ti ankor ena, mo panse, vwala. Wi, parski pa ti, wi, vwala. Me nou koz enn tigit lor Diana. Kan Diana ti mor, mo ti deza an Frans. Lamor Diana. Se vre. Mo mama fer mwa rapel taler la, li dir mwa, yer, li dir mwa, to rapel kan Diana ti marye, nou ti al get maryaz, nou pa ti ena televizion, nou ti al get televizion kot mo marenn kot Chey. E se enn bann Lanklim la, Sainte-Croix, nou ti al get televizion kot zot. Nou to ankor rapel, pou pran bis Terre Rouge al Sainte-Croix dan lane Per Laval. Wi. Se mo sagrin, mwa, wi, mo sagrin maryaz Diana, mo trouve enn maryaz inn forse, donk sa inn al so lavi, mo trouve. Se domaz, kwa, hein, parski ti kapav les li marye. Pardon, Flo. Get sa mesaz la, vremem, taler la, mo ti imazinn sa. Eski vremem li dan sa serkey la? Parski tou sa letour li pe fer la, li pankor inn fini dekonpoze. Non, ena kouran anba li. Diana pe atann li. Diana pe atann li? Nou la monte. Non, Jean-Michel. Diana pou get li koumsa, e, mo pa anvi get twa, pase ale, pase ale. Mo pe atann mo bann zanfan, mo ale touzour. Dir, to rapel tou seki to'nn fer mwa? Non, me bon, vwala. Mo pa kone, kapav enn lot metod lao la, pou regle tou sa lao la. Kapav, hein, ena enn kont ki bizin al regle lao la. Wi, sa se bann ti fars ki fer, be vwala. Antouka, zordi nou emision, nou koz inpe de tou avek, pou rann omaz a Larenn Elizabeth. Mo pou dir Larenn, parski nou ne sou so, hein, Flo? Wi, san problem. E sa pou res touzour, mwa, mo ena konbien nasionalite? Enn, de, trwa, kat nasionalite mo ena. Pa pou dir. Pa pou dir ki ete. Ba, kouma sa dimoun la dir, oh, li ena tou sa later la, tou sa terin la. Mwa, mo ena kat nasionalite. Ale, nou dir ali orevwar alor. Dir ali orevwar. Nou dir zot tou mersi bann dimoun ki'nn swiv nou. Mo ti pou azout enn ti zafer pou remet enn bout lot zistwar lontan ladan, me nou'nn gagn tan koz lot koze, me pou lasemenn prosenn. Petet mo pou an vakans. Ah, mama. Apranti. Ah, to ti apranti, mwa, mo ti'nn fini vie, mwa, kan mo ti'nn fini ena mo trwa zanfan. Antouka, mersi les auditeurs Radio 230. Kontign swiv nou, Radio 230. Toutswit apre nou, inpe malpoli, nou pe met foto Larenn, Lavierz, pou rann li enn omaz, mo pe koze. Kontign swiv nou, zis apre nou, pou ena Lion Nord ki pou lor, ki Lion pou ete, Klo? Non, Kaz dan, non, Nostalgie, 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 pardon, pardon, pardon. www.radio230.com, s'il vous plaît. E zot pa pou gagn li lor Facebook, mo pa kone, hein, met enn ti remark, mo pans pa li pou lor Facebook, parski mo pa tro sir li pou lor Facebook, li pou plito lor internet, li pou lor sit Radio 230. E apre, nou dimans pe fini par la. Vremem, bann ti dit. Un grand merci à Suleiman. Merci, merci pour ton soutien, en tout cas. Mersi. Alor, zot pou gagn bann ti disk retro, bann ti Beatles, bann ti zafer koumsa. Apre sa, lindi, biento lindi, nou ena enn emision ki dan four. Dan four. Mardi, detanzantan, petet, nou pou gagn enn ti zafer, enn ti samachar, kelke soz koumsa. Oui, oui, tout à fait. Enn zafer pe vini. Zafer pe vini. E merkredi, nou ena nou milat nwar, nou milat zoulou, nou Jean-Yves Adon, dan Mon Kot Twa. Nou ena zedi avek nou prof ki la kote nou, Misie Claude, dan nou Kreolite nou Kiltir. E vandredi, nou ena lamizik dan zil avek Lionor. E sinon sa, samdi, nou ena nou Kas dan Ta avek Jean-Michel Labonne, kot nou kase li dir, nou avoy li dir. E lerla, nou revini dimans gramatin, li vini, li ale, pe vini, pe ale. Nou an plas, kan nou fini, nou rant dan lontan. Kontign swiv nou lor Radio 230. Nou la pou met zot an bonn imer, dan lazwa, avek dan lakiltir, hein. Nou aprann boukou, boukou kiksoz, hein, dan Radio 230. E Radio 230, sa nou radio sa. Yes, yes, yes. Kiler, ena pe demann kiler, mo krwar se 18 er, donk mo pa kone, donk 18 er. Mo pa kone ki va kontigne. An tou ka, mersi les auditeurs. Mo sipoze Michel à Casablanca, donc, ok. Je suppose que tu es à Casablanca, je sais pas. Ouais, mersi Michel. Mersi. Ale. Alor, mersi zot tou, mersi zot tou, super sa radio la, vremem. E se Marcelina Abdoul, se enn dimoun ki li swiv nou ninport ki ler. Ninport ki ler li la. Me mersi boukou e li partaze osi. Mwa, mo pran mo kaba touzour. Alor, mersi zot tou. Mo espere nou pas enn bon ti moman ansam. Lasemenn prosenn, nou rekoumans riye kouma bizin riye. Azordi, nou enn tipe pli serye ki dabitid, Klo, hein. Mersi Thérèse, mersi Marie-Christiane, mersi Coralie, lot Coralie, les deux Coralie. Mersi MJ e tou seki swiv nou, Jean-Yves. E pa bliye, nou ena nou sware final Miss Diaspora pou le 12 à Montreuil. Ah ouais, yes. Biento, flyer pou deor. Ena dimoun pe demande bann zafer kot ete pou zot pran zot lotel, e ena dimoun fini pran zot lotel, ena fini pran zot biye davion, silvouple. Ena fini koumans. Silvouple. Lotel, biye davion, inn bat bis, tou, tou fini, tou fini pran. 18 er. Savedir 18 er pou ena Lyon apre la, lor sit. Me eski tou le semenn li pou 18 er ou zis zordi pou 18 er? Sa, mwa, mo panse ke se selon la disponibilite de sa dimoun ki pou pran le rele la, kwa. Ok? Ah, dakor. Pa pou gagn mwa, hein, mo pa konn fer radio. Ah ben, ou bizin debrouye. Non, li met nou lor so soz. Li met nou lor so video lot zour, lor so... Wi, sa, se ti enn zoli sirpriz, hein? Ouais, ouais. Mo ti, to kone, mo bizin zot pran. Mo ti met mo mizet, mwa. Ena ti vreman kalson, alor. C'était pas des blagues. Anba. Mwa, mo pran enn gran rob, mo kone sa enn rob pli fasil met lor mwa, mo vinn fons sa dan mo latet. Mwa, apre mo trap rob, mo pe, wi. Mo pe vante. Mersi pou sa ti moman, pou konn listwar larenn. Se pa vreman le vre istwar, Marie-Christiane, seki mo kone mwa inpe nou, seki gran dimoun ki ti pou kone la, li pa'nn kapav vini, me mo promet zot tou. Zour ki mo zwenn sa gran dimoun la, mo pou fer li premie emision, mo pou fer sa ar li, listwar larenn. Ouais, parski li pou kapav dir nou plizier soz, li pou kapav al explik nou boukou, boukou de soz. Donk, ouais, e sirtou bann zafer. Mo pa'nn pran mo sapo larenn. Rachel, li pran mo sapo larenn. Ale, mo met zot avek Chacha la. Mo met avek Chacha. Chacha Ramgoolam, mo'nn zwenn li, li enn zanfan Terre Rouge, Bwa Fiyole, hein. Bwa Fiyole, Terre Rouge, mo'nn zwenn li, mo'nn zwenn so madam, mo'nn zwenn so garson. E nou gagn letan fer bann reynion ansam. E mo'nn zwenn boukou, boukou bann manm di gouvernman morisien, hein. Mo'nn zwenn ladan, mwa. Tou sort kalite parti. Parti Zoranz, mem mo'nn zwenn so papa. Ale, nou dir zot orevwar. Ale, à bientôt. A 17h, a 18h, lor www.radio230.com, nou pou gagn Lion Nord, ki pou met enn lanbians de vals, de tango, de tcha-tcha-tcha, de rumba, de tou, hein, Claude. Sirman, sirman, sirman. Pou bizin pous sez, pous latab e pou koumans danse. Ale. Apre, mo travay, mo pe fer mo travay pou lasware Miss Diaspora. Mo travay inn koumanse depi le 6 juin. Mo krwar li pou termine le 12. Met mwa enn ti kout ankor, bann la tou mo kapav, Claude. Ah, atann, be, la mo fini, mo met an gran e mo ti pe anvi fer enn ti partaz osi la. Lekel? Ange, bonsoir. Bonsoir, Ange. E ou pou gagn letan, wi. A tout lekip, mersi. Nou pou gagn letan get video la an replay apre, parski nou pou bizin rann lantenn, epi mo zour marse zordi, mo al marse dan bwa. Mwa, mo ti pe an pizama. Non, me se sa pizama, li. Or, sa pa ti ena nanye anba. Antouka, sa mem ki apel instantane. Sa mem ki apel instantane. Alor, Michel Lyon pou ena kari kaba. Pa kone ki zot pe koze. Mo dir zot orevwar, a biento. Kontign swiv nou. Ena zis enn dimoun inn met enn figir pa bon la, me se pa grav, petet so lame inn glise. Me ziska prezan, nou gagn touzour, ben, ah, sa se enn zoli zour, sa, Claude. Touzour bann zoli remonte e nou dir zot kontign swiv nou. Voilà. Nou gard sa zoli zimaz la d'el. Ok? Voilà. Mo pe touye sa avek mo kaba. Atann. Montre to kaba, alor. Attends, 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 je te fais montrer. Montre, montre kaba la, voilà, ok. Ala li la, gete zot. Sa ena la. Se vre, lontan ti ena kaba koumsa, so vre, so gran. Apre, bann kontroler, bann La Réunion, zot kontroler, zot kaba koumsa. La, ciao, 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 ciao. Mersi. Ale, bye bye. Bye bye. Zoli partaz. Mersi, mersi, mersi. Angèle, mersi. Mersi zot tou. Bye bye. Replay la e partaz replay la e a biento. Hein? Avek mo kolie larenn. Mo dir zot orevwar, a la semaine prochaine.